Það langt seilst að saka íslensk stjórnvöld ábyrgðarlausa fiskveiðistjórnun. Þetta segir sjávarútvegsráðherra sem kallar það tímaskekkju að hóta íslendingum refsiaðgerðum vegna makrílveiða. Nuddstofur eru til rannsóknar vegna gruns um vændi. Þetta staðfestir yfirmaður rannsóknardeildar lögreglunnar. Verkefnastýra hjá Stígamótum segir alþekkt að vændi sé auglýst sem nudd. Tollastríð jafnréttismál og skógareldar í Amazon eru meðal þess sem leiðtogar sjö stærstu iðnríkja heims ræða á G7 fundi í Frakklandi. Forseti Brasilíu hefur sent herinn til að ráða niðurlögum eldana. 400 milljarðar tonna hafa bráðnað af Grænlandsjökli í sumar, talsvert meira en í fyrra. Vísindafólk telur að ástæðan sé fyrst og fremst loftslagsbreytingar. Menningarnótt var haldin í 24. sinn í dag. Gestum bauðst meðal annars að gæða sér á rammi íslenskri brauðtertu, finna líkt gamalla tíma og dansa á karnivali. Gott kvöld. Íslendingar munu ekki sitja hjá meðan aðrar þjóðir veiða úr sameiginlegu makrílstofni, segir sjávarútvegsráðherra. Hótanir Evrópuþingmanns refsiaðgerðir séu tímaskekkja og nærværi að verja orkunni í samningaviðræður. Chris Davis, formaður fiskveiðinefndar Evrópuþingsins, segir að til greina komi að beita Íslendinga og Grænlendinga refsiaðgerðum ef löndin minnka ekki makrílkvóta sinn. Þetta kemur fram í breskum fréttamiðlum. Davis segist hafa boðað nefndarmenn til fundar í byrjun næsta mánaðar til að ræða aðgerðir ef löndin draga ekki land. Ég hef boðið þessum ágæta þingmanni að koma og heimsækja okkur, Íslendinga, og fara yfir okkar röksemdir í málin og kynna sér málin frá okkar hlið og ég hef ekki fengið viðbrögð því enn en vænti þess að því verði vel tekið því að það er tímaskekkja í mínum huga að fara að eyða tímanum í þras og þinganir eða þær eru til umræðu heldur einbetta sér að því að nýta orkuna til þess að semja. Davis segir miklu skipta að styðja skoskar útgerðir. Fram til þess hafi skoskir sjómenn sagt að Íslendingar grípi til aðgerða á meðan Evrópuþingi tali. Núna ætli þingi sér að grípa til aðgerða. Davis fer hörðum orðum Íslendinga og Grænlendinga og segir það fyrirlitleg áform ríkjanna að auka veiðarnar. Davis sakar Íslendingum að koma fram á ábyrgðarleysi og að stjórnast á skammtíma hagsmunum. Það er athyglisvert að þetta er talsmaður frá Evrópusambandinu sem er nú ekki þekkt að því að vera með jafna ábyrga fiskveiðistjórnunum eins og Íslendingar og það er langt til seilst að saka íslensk stjórnvöld það á umliðnum árum að vera með ábyrgðarlausa fiskveiðistjórnun. Það er ekki fótur fyrir því. Við að sjálfsögðu tökum ákvarðanir þær sem að okkur ber og meðan að menn vilji ekki hleypa okkur að ákvörðunum að sameiginlegu borði Evrópusambandið færeyingar og normenn þá sitjum við ekki hjá og berum einhliða einir ábyrgð á einhverjum sameiginlegum deilistofnunum. Það verður aldrei þannig. Lögregla hefur nuddstofur til rannsóknar vegna grunns að þar sé vændi. Verkefnastýra hjá Stígamótum segir dómskerfið hafa dregið tennurnar úr vændislöggjöfinni með því að birta ekki nöfn kaupenda. Þótt flestir fari í nudd sér til heilsubótar eru dæmi að aðrir sæki í nudd í allt öðrum tilgangi að kaupa kynlífsþjónustu. Yfirmaður rannsóknardeildar lögreglunar segir að lögreglan fái reglulega ábendingar slíkt yfirleitt frá almenningi. Ég get staðfest að við höfum fengið slíkar ábendingar og við höfum fyllt þeim eftir. Þannig að mér minnir að það séu tvö eða þrjú tilvik sem að hafa verið á síðustu mánuðum sem við höfum skoðað tengt í. En frekar framöndun á því ekki tilbúin að greina meira frá. Karl Steinar segir sönnunarbyrði í þessum málum erfiða og enginn hafi verið handtekinn í tengslum við þessi mál. Lögreglan hefur lagt mikla áherslu á kynferðisbrot á þessu ári og falla vændi og mansal þar undir. Verkefnastýra hjá Stígamótum segir þetta ekki koma á óvart. Það að auglýsa vændi undir formerkjum þess að vera nudd er náttúrulega bara alþekkt, bæði hér á Íslandi og annar staðar. 28 konur sem höfðu verið í vændi, allar íslenskar, komu í viðtöl hjá Stígamótum árið 2018. Steinun segir það aðeins örlítið brot þar sem meirhluti kvenna í vændi hérlendis séu erlendar konur. Ef maður skoðar allavega framboðið af vændi á Íslandi til að mynda á þessum vefsíum þar sem er hægt að kaupa, sem er hægt að komast í tengsl við fólk sem selur vændi, þá eru þar inni akkurat í öngum leikjunum 600 auglýsingar
Flest fólk í vændi er að taka móti mörgum kúnum á dag, þannig að maður getur þá kannski bara ímynda sér hver eftirspurnin er. Vændi sé raunverulegt vandamál á Íslandi sem muni halda áfram að vinda upp á sig ef ekkert verði að gert. Við erum með löggjöf á Íslandi sem að bannar kaup á vændi, en dómskerfið eins og það hefur túlkað þá löggjöf hefur algjörlega dregið tennurnar úr þessari löggjöf með því að halda nöfnum vændiskaupenda algjörlega leyndum og þar með hefur hún ekki þann fælingamátt sem við höfum vonast eftir. Hart verður lagt að forseta Bandaríkjanna að draga úr tollastríði við Kína á fundi sjö stærstu iðnríkja heims helgina sem hófst í Frakklandi í dag. Gríðarleg öryggisgæsla er í franska strandbænum Biarritz þar sem fundur sjö stærstu iðnríkja heims hófst í dag. Yfir 13.000 lögreglumenn eiga að gæta öryggis fyrir mennina sjö sem flugu hvert í sínu lagi til suðvestur Frakklands í dag. Reglulegar mannabreytingar verða á hópnum sem rússar tilheyrðu áður en þeir innlimuðu Krímska árið 2014. Boris Johnson mæti nú á sinn fyrsta fund eftir að hann varð forsætisráðherra Bretlands. Fundurinn gæti hins vegar verið sá síðasti fyrir Giuseppe Conte, forsætisráðherra Ítalíu, sem sagði af sér á dögunum. Það er eitt og annað á dagskrá leiðtoganna. Jafnrétti er eitt af umræðuefnunum. Female education. It's the number one solution to so many of the global problems. Get every girl in the world the same education as every boy. Og svo það tollamálin. Trump yfirlýstur bindindismaður en rósaði þó frönskum vínum. Líklega nefndi hann þau sérstaklega vegna áforma sinna að hækka verulega innflutningstolla á þau. Það ræða þeir Emmanuel Macron Frakklandsforseti helgina. Fleiri tollar verða til umræðu og líklegt að hart verði lagt að Trump að draga úr tollastríði við Kínverja. President Trump he should not be escalating the trade war with you. You bet. Thank you. Þá eru skógareldarnir í Amazon sömu leiðist til umræðu en þeir eru mótmælendum í Frakklandi og víðar einnig hugleiknir. L'Amazonie c'est notre bien commun. Nous sommes tous concernés. La France l'est sans doute encore plus que d'autres autour de cette table puisque nous sommes amazoniens. La Guyane est en Amazonie. Leiðtogarnir sjö hittast í dag og á morgun á fundum og auk þeirra Donald Tusk forseti ráðherraráðs Evrópusambandsins. Þá þjóðarleiðtogum Indlands, Spánar, Rúanda, Ástralíu og Chile sömu leiðis boðið til leiksins. Jair Bolsonaro, forseti Brasilíu, hyggst senda herlandsins í Amazon regnskóginn til að reyna að uppræta skógareldana sem þar geisa. Herinn á sömu leiðis að hafa uppi á glæpamönnum sem forsetin segir að beri ábyrgð á eldunum. Að sögn Game rannsóknarstofnunar Brasilíu hafa 700 nýir eldar kviknað undanfarna tvo daga. Fyrir höfðu rúmlega 75.000 skógareldar kviknað á Amazonsvæðinu síðustu vikur. Fjölmenn mótmæli hafa verið í Brasilíu og víðar undanfarna daga gegn stjórnvöldum í Brasilíu. Las políticas de Bolsonaro están amenazando categóricamente el Amazonas, la selva amazónica. Entonces tenemos que salir a las calles para demostrar que no vamos a soportar esto y que no podemos quedarnos quietos en frente de lo que es esencialmente un crimen de lesa humanidad, aparte de las políticas ambientales de Bolsonaro. Somos un gobierno de tolerancia cero con la criminalidad y en área ambiental não será diferente. O emprego extensivo de pessoal e equipamentos das Forças Armadas, auxiliares e outras agências permitirão não apenas combater as atividades ilegais, como também conter o avanço de queimadas na região. Áhrif hækkandi sjávarhita á bráðnun Grænlandsjökuls hafa oft verið vanmetin samkvæmt nýrri rannsókn. 400 miljardar tonna hafa bráðnað af jöklinum í sumar. Vísindafólk frá bandarísku geimferðastofnuninni NASA rannsakar nú bráðnun jökulsins og þá sérstaklega hve mikil áhrif hækkandi sjávarhiti hefur. Sérstökum könnunarhnöttum er skotið í hafi til að rannsaka sjávarhita og seltu. We think of Greenland as a block of ice under a hairdryer, but really the oceans are doing a lot of the work too. Vísindamennirnir hafa kortlagt hafsbotninn og sýnt fram á að mun fleiri jöklar í sérstökum áhættuflokki vegna bráðnunar en áður var talið. There's enough ice in Greenland to raise sea levels by 25 feet worldwide. Now we don't think it'll happen right away, but just how fast it does is something we're trying to figure out with OMG. Grænlandsjökull bráðnar jafn hratt og gert var á fyrir að yrði raunin árið 2070. Þann 1. ágúst missti hann 12,5 milljarða tonna og hefur bráðnun ekki verið meiri á einum degi frá því mælingar hófust. 400 milljarðar tonna hafa bráðnað af jöklunum í sumar. 40 milljörðum tonna meira en síðasta sumar. Vísindafólk telur að ástand sé fyrst og fremst loftslagsbreytingar. This is the Helheim Glacier off
far off to my right. In front, the melange is the Helheim Fjord, and this glacier has retreated more than 10 kilometers or so in the last decade or so from that position far off onto my left to where you see it today. Ferðamálaráðherra hefur óskað eftir fundi með umhverfisráðherra vegna hættu á frekara berghruni í Reynisfjöru. Það sé áhyggjuefni að vita að fjölda fólks á stað þar sem slys hafa orðið. Mikil mildi þykir að enginn hafi verið í Reynisfjöru þegar stór skriðafjöll þar snemma á þriðjudagsmorgun. Grjóthrun varð á sama stað daginn áður og maður sem varð fyrir því höfuðkúpu brotnaði. Enn töluverð hætta á berghruni úr Reynisfjalli. Bergið mjög óstöðugt og sprunga í því nokkuð vestar en það sem skriðafjall á þriðjudag en þó innan þess svæði sem girt höfuð verið af. 100 ferðamanna kom í Reynisfjöru á hverjum degi. Á miðvikudag þurfti að reka 30 ferðamenn frá lokuðu hættusvæði. Þetta svona einn af þeim áfangastöðum þar sem að slysin hafa orðið og auðvitað hefur maður áhyggjur því þegar fjöldi fólks fer á svæði og það verða slys. Telur ekki að verði grípa til einhverra aðgerða? Við auðvitað höfum gripið til ákveðin aðgerða. Það hafa verið sett upp þarna skilti og bætt verulega úr því. Við settum að stað vinnu við þessa ölduvakt á sínum tíma með fjármagni úr framkvæmdasjóð ferðamannastaða. Af því að það hefur hingað til hefur hættan aðalega verið vegna þess. Það eru auðvitað alltaf ákveðin takmörk fyrir því hversu mikið hægt að vara fólk við ef að það fer augljóslega framhjá og yfir merkingar þess efnis að þá endanum við þetta ber fólk ábyrgð á sjálfu sér. Unnið sé að því að bæta merkingar enn frekar og Þórdís fagnar skjótum viðbrögðum þeirra sem að málinu komi. Þá þurfa að skoða hvort setja þurr upp mæla þannig að Veðurstofan geti vakta Reynisfjall og hvort þörf sé á landverði, hvort tveggja heyri undir umhverfisráðherra. Þórdís hefur óskað eftir fundi með honum. En hvort að þessi svona vöktun sem væri þá á sviði umhverfis ráðuneytis að undirstofna þess. Það er eitthvað sem við þurfum að skoða sérstaklega. Talið að rúmlega 100.000 manns hafi lagt leið sína á menningarnótt í Reykjavík í dag. Dagskráin er hámarki í kvöld með flugeldasýningu og stórtónleikum. Það var mikið dýrðir í miðborg Reykjavíkur í dag þegar menningarnótt var haldin í 2004. Sinn. Dagskráin hófst klukkan 8:30 í morgun þegar fyrstu hlauparnir í Reykjavíkamaraþoninu lögðu í hann. Þetta í 36. sinn sem hlaupið haldið. Gleðin var við völd hjá hlauparum þegar þeir komu í mark, þótt margir hafi verið sveittir og þreyttir. Hvað að besta við að hlaupa þetta hlaup? Þetta bara... Stemmingin og þú veist, veðrið náttúrulega að geggja í dag, það verður ekki flottar að hlaupa við. Duglega allt sem er að hvetja. Að hlaupinu loknu tók menningarhluti dagskrárinnar við. Margt var í boði, bæði nýjungar og fastir liðir eins og venjulega. Sumir gættu sér á götubita frá hinum ýmsu heimshornum á matarmarkaði á miðbakkanum en aðrir fengu sér ram íslenska brauðtertu í brauðtertukeppni í listasafni Reykjavíkur. Við sem sagt erum að dæma í flokkunum bragðbesta brauðtertan, frumlegasta brauðtertan og fallegasta brauðtertan. Hvernig smakkast þetta? Mjög góð. Þetta er allt superflottar kökur sko, brauðtertur. Hverju leitist þið eftir í brauðtertu? Já, við nú horfum á útlitið fyrst, svo er það bragði. Já. Þannig tími brauðtertunar er ekki liðin? Aldeilis ekki? Já, alls ekki, sko. Bara brauðtertan lifir, góðu lífi þessa dagana, sko. Að sögn varstjóra hjá lögreglun á höfuðborgarsvæðinu fór dagurinn vel af stað, en gerti ráð fyrir að 100.000 manns leggi leið sína í miðborgina í dag. Á stórum viðburðum sem þessum þurfa lögreglumenn að grípa í ýmsa fararskjóta. Svo í dag allt lokað bara út af hlaupinu og menningarnótt og þá erum við hérna bara í allan dag á hjólunum að vera sýnileg og sinna útköllum og fara þangað sem bílar komast ekki. Lyktarskyni gengdi lykilhlutverki í Fissjarsundi. Þar skilaði löng tilraunastarfsemi af sér lykt gamalla tíma. Og við erum með hérna nokkra atburði úr sögu Íslands sem eru á einhvern tát svona ilmsterkir eða lyktsterkir og við reynum að endurgera þessa ilmi í kúplunum hérna. Þegar Eden brann árið 2011, þannig að þá erum við með, tökum við brunan og við tökum kandiflósið sem að fjekst þar og við tökum gróðrúsið og blóminn sem að voru þar inni og reynum að setja þetta allt saman hérna í einn ilm. Og margir nutu lífsins í veðublíðinni, en aðrir sáu tækifæri í fjölda gesta og tóku til í dótaskúfunni til að safna smá pening. Er brjálað að gera? Nei. Ekki mikið brjálað að gera.
En það verður kannski mikið, ekki mikið af fólki í bænum? Jú, en við fengum ekkert sem að við erum að vona og við fengum enga segla en við seldum mest af dótin okkar. Fjör fór að færast í leikinn þegar leið á daginn. Á Klapparstig var karnivalstemning undir tónum DJ Margis. Já, það hefur verið mikið að vera í miðborgin í dag en dagskráni hvergi nærri lokið. Hérna á Arnarhóli hefst klukkan 8 tónaflóð Rásar 2 sem verður sýnt í beinni á Rúf og Rás 2. Hérna hjá mér hljómsveitin Vök og Sigga Beinteins. Hvernig eruð þið stemt? Bara sjúklega spennt fyrir kvöldinu. Hafið þið spilað fyrir svona marga áður? Heyrðu, nei, ég held að þetta verði alveg by far stærsta gigið. Allan á Íslandi. Eða nei, bara yfir höfuð ekki. Jó, yfir höfuð. Alveg klárlega. Gerum ekki alveg grein fyrir hvað eru margir hérna. Nei, einhverjar 2000 hérna sko. Að tala að sé kannski 100.000 manns hérna í heildina. Hverju má fólk búast við? Bara stemningu, bara eins og við stjórnar við ætlum bara gera eins og við erum vön reyna gleði alla og spila fyrir alla og bara hafa virkilega gaman, skemmta fólki. Enda bara veðrið og allt það bara leikur við okkur hérna sko. Þetta bara æðislegt. Eru þessir tónleikar á menningarnótt eru frábrugðnir öðrum tónleikum? Já, þetta svona styttra sett og svona hnitmiðara. Já, þetta verður svolítið svona, við erum allan að spila svona vök á styrum, svolítið. Já, þetta svolítið svona power set, sko, maður bara keyra alla svona, helstu partyhitarana fyrir, fyrir þetta, sko, 20 mínútur. Og Sigga, viltu ekki enda þetta á einhverju tóndæmi fyrir okkur? Oh my god, það bara, surprise. Þá verðum við að smella fingrum. Bam, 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 bam. Allt eða ekkert svarið mitt. Allt eða ekkert það sem ég vil. Í augunum þínum, orðunum þínum, eitthvað sem ég ekki skil. Húhú, góða skemmtun í kvöld, segi henni bara. Takk fyrir þetta, örugglega fjör í bænum í kvöld, en við förum í allt aðra sálma. Lömunarveiki hefur nú verið að mestu útrýmt í Afríku, tök sér bólusetningu sem styrkt af stjórnvöldum og hjálparstofnunum. Erfiðara getur reynst að útrýma malaríu í álfunni, en 500.000 deyr árlega eftir malaríu smit í Afríku. Lömunarveiki eða mænusótt smitsjúkdómur sem leggst á taugakerfi líkamans og getur valdið lömun og dauða. Þau sem eru í mestri hættu á að veikjast eru nýburar, ung börn og bólusettir einstaklingar. Sú staðreynd að ekkert mænusóttartilfelli hefur greinst í Afríku undanfarin 3 ár ekki síst að þakka útbreiðslu bólusetninga og stuðningsstjórnvalda og hjálparstofnana við að útrýma sjúkdómnum. Árangurinn hvað bestur í Nígeríu, lands þar sem búa 190 milljónir. Þar hefur ekki greinst lömunaveiki í 3 ár. Til viðmiðuna má nefna að árið 2012 greindist helmingur allra mænuveiki tilfella í heiminum í Nígeríu. Þar hefur áskorunin einnig verið að bólusetja á svæðum þar sem hryðjuverkasamtökin Boko Haram hafa gert sig heimankominn. En þó svo að þessi árangur hafi náðst þýðir ekki að slá slöku við. We absolutely cannot relax having reached this milestone because we have to consolidate this achievement. This means that the surveillance systems in countries have to be ramped up so that they are absolutely able to detect even the slightest risk of polio re-emerging. Og það eru fleiri smitsjúkdómar sem þarf að hefta útbreiðslu á í heimsálfunni. Malaria eradication is a hard, a highly ambitious but a highly desirable public health goal. Árlega deyja 435.000 eftir malaríu smit í Afríku. Lang flest þeirra eru börn. Flugnanetum og bólusetningum meðal annars breytt í baráttunni, en þau bóluefni sem til eru virka ekki fyrir alla sem þau fá. With the type of vaccines that we have today, we can go very far. We can achieve major health gains, but we will always fall short of eradicating this disease. Veiga Grétarsdóttir kom að landi á Ísafirði nú síðdegis og lauk þar með rúmlega 2000 km kajakferð, rangsælis í kringum landið. Ferðalagið tók 3 mánuði og 10 daga og Veiga þurfti að róa 8 til 10 klukkustundir á dag, lengst af á móti straumi. Hún fyrsta íslenska konan og fyrsta transkonan til að róa þessa leið á kajak. Margir voru mættir til að fagna Veigu við lok ferðarinnar. Ég var feimin. Ég bara virkilega snortin yfir þessum móttökum. Þetta komur óvart. Ég átti ekki vona svona miklu. Og þetta bara snerti mig mjög djúpt. Ég var hálf feiminn að róa henni.
Og þá verðinu, það gengur í suðaustan hvassviðri og jafnvel storm á suðvesturhluta landsins á morgun með mikilli rigningu bæði sunnan og suðaustanlands. Norðan til heldur hægari vindur og yfirleitt bjart hiti 8 til 16 stig hlýjast norðan til. Elín Björk Jónasdóttir fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem segir okkur íþróttafréttir kvöldsins. Það viðraði vel á keppendur í Reykjavíku Marathoni Íslandsbanka í dag. Arnar Pétursson kom fyrstur í marki í marathoni og náði bestum tíma Íslendings í hlaupinu frá upphafi. Í afan mikilvægan sigur á IPVAF í úrvalsdeild karla í fótbolta, en eyjamenn eru fallnir úr efstu deild. Og Manchester United fór illa að ráði sínu gegn Crystal Palace í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Timo Pukki heldur áfram að raða inn mörkum fyrir nýliða Norwich. Og þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Það langt seilst að saka íslensk stjórnvöld ábyrgðarlausa fiskveiðistjórnun. Þetta segir sjávarútvegsráðherra sem kallar það tímaskekkju að hóta Íslendingum refsiaðgerðum vegna makrílveiða. Nuddstofur eru til rannsóknar vegna grunns vændi. Þetta staðfestir yfirmaður rannsóknardeildar lögreglunar. Verkefnastýra hjá Stígamótum segir alþekkt að vændi sé auglýst sem nudd. Tollastríð í að breytismál og skógareldar í Amazon eru meðal þess sem leiðtogar sjö stærstu iðnríkja heims ræða á G7 fundi í Frakklandi. Forseti Brasilíu hefur sent herinn til að ráða niðurlögum eldana. 400 milljarðar tonna hafa bráðnað af Grænlandsjökli í sumar, talsvert meira en í fyrra. Vísindafólk telur að ástæðan sé fyrst og fremst loftslagsbreytingar. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.